Selamat pagi Bu, perkenalkan nama saya Esther Yulita Indapadeda. Saya mahasiswi Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan mempraktekkan tentang membantu pasien untuk batuk efektif. Adapun tujuan dan rangkaiannya, yang pertama mempersiapkan alat. Di sini alat yang saya siapkan ada handscoon, buku dan pulpen, kemudian ada wadah untuk menaruh sputum, bengkok dan kapas alkohol, tisu, dan sabun cuci tangan. Kemudian memberitahu pasien tentang tindakan apa yang akan dilakukan. Selamat pagi Bu. Perkenalkan, nama saya Rita, saya mahasiswi dari Poltekkes Kupang. Pada saat ini saya akan melatih Ibu untuk batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Sedia. Baik Ibu, terima kasih. Apakah Ibu bisa duduk? Mari Ibu, saya bantu. Kemudian memberi pasien tisu, kemudian mencuci tangan, memakai handscoon, kemudian memberikan tisu kepada Ibu dan bengkok untuk membuang batuk. Ibu, ini si Ibu. Baik Ibu, nanti saya akan melakukan praktek tentang mengajarkan Ibu untuk batuk efektif. Jadi nanti setelah Ibu batuk, kalau ada lendir yang keluar bisa buang ke dalam alat ini, dan sisa lainnya dilap tisu dan dibuang ke dalam bengkok. Baik Ibu, saya akan melakukannya. Yaitu yang pertama, mengambil nafas dalam 3 kali, yaitu yang ketiga kalinya langsung batuk. Baik Ibu, Ibu bisa melakukannya. Dilapis, tisunya dibuang ke dalam bengkok. Baik Ibu, terima kasih. Baik Ibu, terima kasih banyak atas kerjasamanya. Silakan Ibu istirahat, saya akan kembali ke ruangan. Jika Ibu perlu saya, Ibu bisa panggil saya ke ruangan. Terima kasih banyak Ibu. Permisi. Kemudian membuka handscoon. Mencuci tangan dan mendokumentasikan hasil. Sekian dan terima kasih.